Hnub no ces kuv los qhia peb siv ib tug AI uas nws muaj khuam xav mab hais tau lub suab lus zoo kiag ib yam li nkaus koj lub, yog lawv tsis paub ces lawv yeej xav tias tej zaum yog koj hais, tab sis qhov tseeb ntawd nws tsis yog yus hais, yog muab rau AI hais xwb os. Ok, ces thaum nej nyob ntawm nej xov tooj lawm ces nej tsuas yog los nkag rau lub app Lia Daj Ntsuab ntawm no, lub app browser no xwb, nkag teg mus rau hauv ces nej los mus ntaus lub npe no rau. Ntaus ib yam li qhov kuv ntaus no xwb, kuv twb khaws ntaus lawm ces nws tawm los no rau kuv lawm ces kuv cia nyem nkag pais xwb, nej ntaus ib yam li qhov no kiag os. Ces kuv nyem nkag mus rau hauv. Thaum kuv nyem nkag los rau hauv no lawm ces nej yuav pom tias nws tawm nyob rau qhov ntawm no, lub xiav xiav ntawm no nws sau tias Mini Make Audio no. Ces kuv nkag mus rau hauv. Ces thaum nej nkag los rau hauv no lawm ces nws yuav kom nej log in na, nej log in ces nej log in phaj nej tus Google email ntawd xwb lauj os. Ces nej cia li tau rau qhov nej tus mas ntxiv uas nws twb tshwm no lawm. Ok, ces thaum no ces thaum nej log in success, nej log in tau mus rau hauv lawm no ces nej yuav tau nyiaj credit yog 10 phav saum no na, 10 phav saum no ces nws ua tau dawb rau koj. Ces nws ua tau dawb ntev mus cas rau koj no ces khwb rau qhov tias koj cov qhob khuam mas koj sau rau nws ntawd na, vim tias lub suab AI ntawd yuav nyeem koj cov ntawv qhob khuam ntawd ces koj tias koj cov qhob khuam ntawd ib tug ces nws laij ib tug credit, ob tug ces ob tug credit li os, ces peb tug ntawd ces peb tug credit li os. Ces ok, ces thaum peb txog qhov no lawm ces peb los mus rau tom qhov peb kab ntawm no. Ces peb los mus rau menu hais tias voice clone ntawm no. Ces nej yuav pom tias tshwm sab no, tab sis mas nws tus no nws tsis ploj ces nws tseem nyob no ces muab tes taus rau ib teg sab tom qhov tom no los lauj. Ces nws qhov ntawd pawv pais lawm. Ces peb mus rau qhov thib ib ntawm no, lub thib ib xiav xiav ntawm no ces nws yog lub uas mus muab yus lub suab ntawd los, lub suab ntawd no ces nws txawm yog suab koj ap xiam ua MP3 no lauj, ho lub suab muab daim video kiag los lauj, tab sis nws qhab naj yuav tsum tsis txhob siab tshaj 20 meg ib yam no. Yog siab tshaj 20 meg ntawd lawm ces tsis laib. Ho yog tsis li ntawd no ces qhov thib ob koj mus cia li mus ap xiam xov xov no rau lawm, koj nyem qhov thib ob no ces koj mus ap xiam xov xov xwb lauj. Tab sis kuv ces kuv npaj tau xiam lawm ces kuv mus qhov thib ib no. Ces kuv mus tshawb kuv lub suab ntawd tawm los. Ces tam sim no ces kuv muab tau lub suab los ces nws tab tom kam las load kuv lub suab nkag rau no. Nws load sai sai xwb, load tsis ntev na, load sai sai xwb. Ces thaum load tau los ces sim mloog seb puas yog lub suab xav tau xwb, mloog tau. Ok, nyob zoo na, hnub no thiab nag hmo thiab tau peb hnub no los yog li mas tsis tau khoom los. Ok, ces tam sim no ces kuv tau kuv lub suab tawm los lawm, kuv tau kuv suab tawm los no ces kuv nqis hauv qab no ces kuv los mus tiv rau qhov no nws sau tias remove ntawm no, qhov no tiv kiag rau ib teg lawm. Qhov no yog phwj rau kom tias nws tshem yus lub suab, nws muaj xiam los kuam rau yus suab ntawd na, tshem yus xiam los kuam ntawd tawm pais os. Ces nkag rau hauv qab ces muaj tus lub no tias kom yus rau lub npe no, yus tiv lub npe uas suab no tiv li cas no ces kuv sau tias XBX no xwb mas. Sau yooj yim sau cas tau, ntawm koj xav sau, lub no yog lub npe kom koj cwj tias koj muaj lub suab npe hu li no xwb os. Ces qhov qab no ces nws yog lwaj phas xas, phas xas Thaib no kiag mas. Koj siv phas xas Nyab Laj, phas xas dab tsi los yeej tau, tab sis kuv siv phas xas Thaib no rau. Ces kuv los tiv ib teg qhov no tias confirm no xwb ces lub no cig tawm los. Ces thaum kuv ua xaiv tau tag li ntawd lawm no ces kuv los nyem rau lub xiav xiav hauv no xwb os. Ces peb yog nyob tos ib pliag kom nws ua tau tawm los seb peb mam li pem mloog seb nws lub suab zoo li cas na. Hello, I'm delighted to assist you with our voice services. Choose a voice that resonates with you, and let's begin our creative audio journey together. Ok, ces nej yuav pom tias nws tau suab los tab sis suab no hais phas xas Askiv no. Txawm tias nws hais phas xas Askiv los kav liam, ib pliag pais ces peb mus sau ntawv Thaib rau nws xwb os. Ces peb mam li hais kom nws nyeem peb cov ntawv Thaib ntawd xwb, ces lub suab no ces yog yus lub suab no ces mloog seb puas khwv ib yam li kuv lub. Ok, ces toj pais ces peb mus, peb cia li nyem rau qhov no, lub no na, nyem rau lub dub dub no kiag xwb mas, lub suab twb yog lub XBX no ces nyem lub dub no kiag xwb. Ces lub suab nws tawm rau qhov no ces nws sau tias ntawv Thaib no. Koj xav maj pauv suab lawm, xav maj pauv tias aus lub twg los lawm, tab sis kuv aus lub qub ces kuv aus lub no xwb. Ces qhov uas ntawv no no ces yog koj yuav tsum lwaj tias nws yog phas xas dab tsi no. Ces yog muaj phas xas dab tsi ne, Thaib xwb ces peb aus phas xas Thaib xwb mas, nws muaj phas xas Viaj Nam thiab phas xas Thaib no. Ces nws tsis muaj phas xas Laus thiab, muaj phas xas lwm lwm yam xwb ces kuv aus phas xas Thaib xwb. Ces thiab no ces nyob rau qhov ntawm no ces yog qhov kom yus sau ntawv rau, tiam sis mas kuv tsis muaj cov ntawv Thaib uas kuv xav tau ntawd na, ces kuv tsis txawj sau ntawv Thaib thiab no xav ces kuv yuav tsum tau pes muab ib co ntawv Thaib los, tus ntawv Thaib ntawd nyob tau tom tus AI dab tsi ne, ChatGPT tod, kuv mus kom tus nws sau ib qho ntawv Thaib rau kuv, kuv mam coj tso rau no na. Ces nkag mus rau tom ChatGPT tod. Ok, ces peb los rau ntawm peb nab no ces peb los nrhiav peb lub app ChatGPT no ha. Yog tias nej tsis muaj ces nej mus download na. Lub app ChatGPT no ces yog lub uas siv pab cam li os. Txhua txhua daim clip video ces yeej yuav tsum pom lub ChatGPT no nyob rau hauv li os. Koj pais, ces kuv los sau ib qho ntawv no rau nws. Ob tug caption rau kuv xwb. Muab caption, ob tug caption yog ob tug qhob khuam na. Ces thaum kuv hais kom ChatGPT no sau tau dab tsi ne ob tsab caption no rau kuv lawm no ces kuv los mus copy ha. Kuv ua ib tug caption xwb os, ob tug ces ntau dhau. Kom ib tug caption thib ob no xwb. Kuv cia li xaiv no ces kuv copy no pais ces kuv rov qab mus rau tom lub app dab tsi ne puag ta tom no xwb. Ok, yog tas ntawd ces kuv rov qab los rau ntawm lub nim no app ntawm no xwb na. Lub AI ua suab kuv nyuam qhuav ua ntawd na, kuv cia li coj kuv tus ntawv ntawd coj los vas rau qhov no xwb. Ces nej pom tias nws yuav sau nyob rau qab no tias yog 110 tus credit no, ces mais theem tias tag nrho saum no muaj 110 tus ntawv no, ces tsis cov ntawv no nyaus nyaus ces kuv tsis aus, kuv muab nws los tawm kom nws txhob nyaus, vim tias yog nws nyaus nyaus no ces nws noj no ntau. Los pais ib tug ces tshuav yog 100 tus. Ok, ces aus lab dab no lawm ces kuv los mus nyem lub generate qhov no xwb os. เธอไม่เคยหายไปไหน เพราะเธอไม่เคยอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรก อยู่คนเดียวมาตลอด เพิ่งรู้ตัวตอนใจมันพัง Ok, no ces laib xwb. Lub suab ces hais mus ib yam li no xwb, khwv nkaus xwb puas yog? Li no xwb ces yus tau nws lub suab lawm os, ces nws txiav yus cov credit mus yog 100 credit nyob qhov no, ces tam sim no ces kuv tshuav yog 9900 credit xwb. Ok, ces yog tias koj xav download lub suab no no ces koj cia li nyem rau ntawm qhov tus lub xuam no, qhov pab vas ntawm no na. Nyem ib teg rau ces nws yuav tawm cov suab uas koj kheev ua los, ces lub thib ib no yog lub uas kuv ua ntawd. เธอไม่เคยหายไปไหน เพราะเธอไม่เคยอยู่ตรงนี้ Ok, ces kuv cia li nyem rau tus lub xuam ntawm no, lub xuam loos ntawm no ces download no. Ces tam sim no ces nws download tau os. No ces kuv ho yuav los copy kom tag nrho ob tug caption no pais. Copy ob tug caption no pais ces kuv rov qab mus rau tom lub app AI tom no no ces kuv pais rov qab coj los vas rau qhov no. Vim tias tus ntawd kuv twb sim mus ces zoo li nws nim no tsawg dhau luv dhau na, 5 GB ces nws luv dhau ces kuv muab coj aus tus no ntxiv kom nws tau ntau zog. Ces tag nrho nws yuav txiav kuv yog 196 credit na thiab no na. Ces kuv yuav los mus nim no generate lawm xwb. สุดท้ายคนที่ยื้อก็แพ้ให้คนที่เฉยชา พยายามแทบตาย แต่เขากลับเฉย เหมือนเราไม่มีค่าอะไรเลย เธอไม่เคยหายไปไหน เพราะเธอไม่เคยอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรก อยู่คนเดียวมาตลอด เพิ่งรู้ตัวตอนใจมันพัง Ok, li no ces txhais tau tias yog tias kuv xom cai lawm thiab no ces kuv rov qab nkag rau lub no ces kuv rov qab mus download nws xwb os. Ok, thaum peb nim no download tau peb lub suab ntawd mus cia lawm no ces tau pais kuv los neb nam ib tug AI nim no muab yus daim duab coj los mus lip sync rau tus suab nim no download pais puag ta ntawd na. Ces kuv los pais rau tus AI ntawd nkag rau qhov maiv npuaj no ces phawb tawm los ces los pais ntaus tus npe AI ntawd rau. Kuv ntaus li no xwb ces kuv twb kheev sau lawm ces nws cia li tawm los rau kuv ces kuv aus tus hauv no. Ces ib teg rau ces nws yuav tawm rau kab thib ib no ces kuv aus tus kab thib ib no kiag os. Ok, ces thaum kuv nkag los tau rau hauv no lawm ces nws yuav pom li no ces nws kom kuv los mus sign in los yog sign up nkag rau hauv no na. Ces kuv los mus sign in sign up rau nws, nyem qhov no ib teg. Ces nws yuav tawm los rau tias kom kuv xaiv kuv ib tug email nim no Google account email ntawd rau ces kuv siv kuv tus email no rau. Ok, li no xwb ces nws nkag tau los rau hauv lawm ces cov no yog cov kuv kheev ua ces nej yuav pom tias nws muaj nyob rau qhov no. Ces kuv los mus rau qhov nim no nyob rau saum, cov saum no na. Ces kuv los mus xaiv qhov tias thib ib ntawm no. Thaum kuv xaiv tau qhov no lawm no ces kuv los mus xaiv kuv ib daim duab. Tau rau qhov no, tau rau qhov no na. Tau ib teg rau. Ces kuv los mus nrhiav kuv daim duab, nej mus nrhiav nej daim duab seb. Ok, xws mus tias yog kuv siv daim duab no na, yog kuv aus daim duab no no ces kuv xaiv tau daim duab lawm ces kuv los mus rau hauv qab no. Ces kuv los mus xaiv lub suab qhov no na. Lub suab uas puag ta nim no kuv ua download cia ntawd ces kuv mus nrhiav seb nyob qhov twg os. Koj daim nyob qhov twg ces koj mus nrhiav qhov ntawd ib yam nkaus. Kuv lub suab cia rau no lawm ces nws tab tom kam las load, thaum nws load tau lawm no ces kuv mam li los pais tso mloog seb puas yog na. สุดท้ายคนที่ยื้อก็แพ้ให้คนที่เฉยชา พยายามแทบตาย แต่เขากลับเฉย เหมือนเราไม่ Ok, txhais tau tias kuv xaiv tau lub suab los lawm ces kuv cia li nyem rau lub ntsuab ntsuab ntawm no ha, lub xiam xiam ntawm no, add audio no. Thaum kuv add audio no tau lawm no ces kuv nyob rau qhov no ces nws kom muaj sau ntawv ha, seb koj puas xav sau ntawv dab tsi rau. Yog koj xav sau ntawv no ces koj kuj sau rau kab no, tab sis koj tsis xav sau ntawv dab tsi li no ces koj cia li nyem lub generate no rau. Ces kuv cia li tsis tham sau, kuv cia li nyem lub generate xiam xiam no rau kiag ha. Ok, ces nej yuav pom tias nws nyob rau qhov no, nws tab tom kam las process ntawm no. Tus no ua ceev tsawv, tus no tsis laib tos ntev os. Tab sis tus no no ces ib hlis no ces koj ua tau peb daim video na. Nws yuav muaj rau koj saib nyob rau tom, nyob rau hauv qab no. Koj pom tias muaj peb daim video nyob no, nws qhia tias yog peb daim video no lawm. Ib pliag kuv ua tas ces nws yuav tshuav ob thav peb no. Ces daim video yog tab tom ua tau 34 percent nyob rau qhov no. Ces peb mam tos saib ib pliag saib nws ua tau tawm los saib nws yuav zoo li cas. Ok, tam sim no ces nws ua tau daim video tawm los lawm os, ces nyob rau qhov no ces nws yuav txiav ces tsuas yog ob daim video ntxiv xwb, yog ua ces tau ob daim video ntxiv xwb na. Ces daim uas nyuam qhuav ua tau ces nyob saum no. Tsis muab qhib los rau peb saib thiab download los rau peb saib. Vib thi qhib thiab download ces koj cia li taus rau nws xwb ces, nim no cia li taus rau qhov peb ceg ntawm no no ces cia li nyem qhov tias download no no. Ces download kiag lawm xwb. Ok, ces qhib peb saib. สุดท้ายคนที่ยื้อก็แพ้ให้คนที่เฉยชา พยายามแทบตาย แต่เขากลับเฉย เหมือนเราไม่มีค่าอะไรเลย เธอไม่เคยหายไปไหน เพราะเธอไม่เคยอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรก อยู่คนเดียวมาตลอด เพิ่งรู้ตัวตอนใจมันพัง ตอนรักคิดว่าตัวเองฉลาด พอเลิกเท่านั้นแหละ เออ กูโง่เอง เขาวนกลับมา แต่ไม่ได้กลับมารัก แค่ลืมของไว้ เธอไม่ใช่คนแรกที่ทำให้เราเสียใจ แต่เป็นคนแรกที่ทำให้เรารู้สึกโง่ขนาดนี้